Me to nyumo biato. Me to nyumo biato. Me to nyumo biato. Nyame adumara kwa. Me to nyumo biato ai. Me to nyumo biato. Me to nyumo biato. Oh, I dare no be by might, no power. You better wish you for this is a quick video. This is a very quick one. Quick video, pa. Till the patrol na watch a video in the floor. Don't no be so froby. I think I'm doing this quick video. Then I will leave. We a short video, quick one. Quick one. Patrol baswa, but more than answer be share video. I'm very pissed off. Me buofu papa. Chese Ghana for ankasa kola bi wo de nien swa de pa de. Me say I don't know. Ghana upe kura sabi emu nkwala mu ade pa ye Ghana. Nigeria ni pa so de me start Nigeria fam a hu sepani mu kura firi ba bi bodi America no akokoto no akotia no. Ghana no upe Africa kura enkura ni nswa de ye Ghana. Na sebi mu maame mu papa mu ofia eno no nkire se wo se mo de ba abonten na mo de ba disrespect obi papa ana obi wofa me pa cho obaso ana abomode ana wa share video na ama odofo bi nsaka mo ade esa mu firi hi Upe kura emu nkwala mu ade ni nsade a oh my Ghana. Oh my Ghana na akora esuko no ma bia timi sore no odi pani mu atem no ko free ye nya ne hwe no odi pani atem wagya ne maame ananim hoya pacho ba share video no ai nane to me aya kwa kraba ya wabeyo nane wabeyo nane yenye udin nane yenye udin nane yenye udin yo abusuafo megidi se nyankopon adom obibia ho ye ene muhu mi ana enye ne bone so se Ghana enkura bi ejimi na mu hia se wo se yetia wo mo enkura bi jimi wo my Ghana mu pa na wo se sa nkura na yetia mo na sebi enye wiase abi wo mu pa ka menim se enipa bi ye boni ayefo papa enipa ninka ye baako a kire se uboa kura na emfaso wo so sinsen ka de bebu enipa senka wo ti usika ana wo ye bibi ma aboa e ma sebi nka wo bewu a aboa timi beda wo nchen feel sympathy so wo bewu a ho enka sister na brother nka ye good pa ye kwa Africa ekura emunkura muade ekura emunkura kasa by heart ekura emunkura ni ensade oh my Ghana mu na nka nya sem na nka yenka enya sem na nka yenka nka suko no ma wonim tantan wuti metena bonti bedi president asem se so ye kwasea
aboa wotimi gya papa no maame wo honom eja wo se ko ebia ko wo se nim tantan wo gya wo se de wonni anim si ho no aba abonta be di oman pani atem na mommoa de ho mani nsa de akora wo so de no atamo bag straight to school wo maame ntua school fees wo maame won tua school fees papa we dia president we ba ye pa de be pa no onyam biem Edia be pa na do fa nyam biem ai nkura nketua muti school mu adwaman nkura bone sem na muti school mu amudi na mukọ try exams na do na me try exams ni mamo na do no onu no me try exams mamo nyame be twia mo ka wate se akura bi obeba bonten abedi na do atam a obe enjoy free education bia no ewade twia ka na obenyina be brewo sa nkura na mudi panimu atam no Nyankopa ya do ma me ntua school fees wo pay ntua school fees wo tam bag anu aduru school mu wo tam bag anu aduru school mu na be try exams na say manya free leakage ana do fa wo ben wo se ko school ne ko sua de ko school ne sua de ne be pani papa enu ti na wa boa wo ma me no papa wo ntua school fees no wo ko tra school mu no man kwa sia sam ko na mo ye adwama teachers fo ne mo de da kola bonefo Enkwala boni mboko su akosua de kotie na mudi kotie chi kwasia fo nkola moni nswade asabu frifa mukasa kire panimu rough sa na do ko obusu man kan pe ohu wo fa bi ni na do a enkenenka wo bohire aboa bi ba wonim tantan wate ofo se wo betime di president atam medi watam bi asia fo nkola muni nkaye obi asore no di na do atam ade ye president of Ghana ntia obiara wutimi catch papa panimu so ya kwasia wutimi se wo papa panimu a wanyi so papa so ya kwasia ho he na me twia o kawate so wonya free SHS bia nyame won twia o ka mumwa de akura dai bibia na mu blame president ya no mfo be si so de na mu de yesika ye ya no mfo be si so e de na mu de yesika ye enye twede na mu de yesika edi na do de na onya ma mu bia 4 years po ye de o ye de na onya bia mu Yo hani akofa akoso monka ne bebesi ai cycle se kwa yeso wo hokra ne liki se bebu egu famo se san yo yakofa Dubai touch tantan we besi ho no ma na Ghana fo mani age no NDC fo besi so eno mama ene nkura bebre muade e maiwa muade kasa kire pani rough because our sponsor bi ana wo obi ota na chi NDC besi so no ena sabi sika no enwom ka so ba ni na obi sika ma selekwenfo adoso o Ghana o mani nsade na akufu Doma Hamanti na do ba da bai muni titia ofie ohun muni titia ofie mu ma me wan tete mu ofie mu so na muni na do atam aboa akraketo timi wono ka chepenyi se wo ya kwasea na do kwasea wa boda mu ohun a chick of it uni treni aswate mumwa de asabu freva mumwa de antre munyansa ofie ohun maye din na me hwe mo saa me hwe Ghana me hwe nyoma di saa me hwe nyoma di saa se Ghana fo mumwa de o waja ma me wo fie be di obi o papa wo fie e be di na do atam waja o papa wo fie be di na do atam ka che so ya kwasea he what won kwa na so wate se wo nyame ma wo 70 years so se 8 wo be di 40 me na me ka me kire wo adana mumwa de saa mukasa by heart ya no mfo ba ya no de be papa wo ma me na wo ma me kura ko bobo sinya no child school fees woni me ma me mo bra pa to cater for us in school time na go school no the time na me go school Cosmos that time na me child school fees for 5 million or say nyenye ska ketwa why ya do wo de money ma se mba time bag na ma ko kura school dem wo eno de mo mpe wo ye be a school anu atamo bag na wo na go school no school fees nothing and also still na mo mpe ko tena school mu ne ko sua de ko try exams na do ye kwasea tena school mu ne sua de no president na bedi na tamo ho foolish small boys wo ma me no papa ntimi atwa mu school fees na do blame no muni nkaya wa ho adesra muni nkaya sa Ghana fo nkwala muni nkaya wa ho Ghana fo no mu bia kasa muni nkaya omwa wa bedi na do atam bia me diu bi me ka bia me diu atam bruta
no esan kwase asem ne samfunti wo chiaba Yesu kura oba asase so no ohu se nipa so ode nipa ninka nipa trimu osum no wo chiaba wo mo so mo ho afiefi wate mo ho afiefi mo muade kura mo mfade ade muade on nanado kwasia nanado kwasia utipene nanado utipene no enya asem ne anka na president of papa di ya e ka wo hia nanado kwa ka betwe hwenanim foolish boy foolish illiterate boy go to school and learn and you are in school fooling in school asia abuofunu wate foolish boy utipene wan musora mu didi nanado attempts all because of so a president of Ghana ti One extra Mosadia no, young Sadia for Encola, Tina Moo ntam no, Tina Mudi 18, 20, 23, 24, Namu no, Mumwadia, Munin Sadia, Munin Tetea, Mumanamon Tetemo. And if you are some Colabani, Sadia crack a such penny moose at your pet, Cassa rough, extra penny moon, no co free, no co. Nima me create to pekra no dinatam. Asia social media na ya futi na mo bi ni twafo mo bi te samo mutimetra bot didin conform ame mo ne conform papa matem akura ke to timi twe camera si wanim na akufu ado o kwasia wate na me wa Ghana park asa ankura na kamera hwem kam de wa mesifo ahwe no siafo nkola mani nsuade mu ni titia mu fi amu de akotra school da mu sa mu teachers fo ntimi ntia mu ahu me ba betia mu da biya munko school akwasia sebwe na munko school amokoye kwasiafo ye de munko school we na munko o school na do de na onye mbiem asia munko school we na munko o school we e ka free education ho now obi an try for mo ben kwasiafo kola munko school what to school mu and na wo put where your school what is school mu ye we e be din na do atem munko school so ko ye we asiafo mumu ade ahu o ma me nya school fees and ka be ko obeko secondary school mo wi Jesus na mo koton ice water na mo nyenyenyem na mo ma 2 mo ma 3 mo ma 4 mo ma 5 nyame ya do what me Jesus akọ secondary school a who be the president atem yan tro of ho ben so on tro exams na of ho ben mummu ade amani nsuade asa entina munya 30 years 20 na mu wu no ade tina mu ye boni ayafo sa ena yan tro na on tro na do of ho won tro na do no ana LP before ye fa ho when mu barrier such a sitire when mu barrier such a ene yan tro wo so to akura ketewa wo ko school so ko wo so to teachers fu adu enkwade dididi mo enti sabi mudi mpanimfo kwatinti mu mfade ade nsurade wo no papa size twempena no papa size da enti mu mpanimfo ye time ye onkrofobia secondary school kura ngoma ntimi ankobi anka munya secondary school this time free SHS enka nkofo be be ko school ye time ni bi nkofobia mo ntimi amma me mo ntimi nya skantua secondary school fees intino they were school dropout woni nkofo no mo kwatro BC ya o mo ntimi akọ secondary school then time 2000 and something was ye we GSS no woni nkofo dodo because of SHS school fees o mo ntimi anto school so kwasiafo nkola watimi nya na do atimi abo mama matimi akotena school dem mu be didi do matem mu be di na do atem so ye kwasia sister me buafu pa da bi me buafu pa ye too much de bia na do ne di na tam eno ye kwasia eno ye say ade na do de na onya mu biem na do onya de biem na do de na ofanya mu biem uma me o papa no dan ka ho pe uni chani aswate o papa no na nka wompe wa hu mo se apropro mwa nyankopon ya madum atime nya free SHS na mo ko school control exams a wo se ane ye ntro because mo anya paper leak ama mu nti no
people ni kama muntino mo tese na nado na aye akura ketua timbe tena bonte ah Moti Ghana muntua nsuo ka muntua la landing ha lockdown ba ye tua dan ka tua light bill tua water bill wate ah landing ha no ma ye ba ye landing ha ye te lockdown ba ye tua light bill tua water bill lockdown ba ye tua water bill tua light bill Moti Ghana enya ni free ah siafo wotimi di pani atema medu na modi montwan me say this time around who aba bedi na nado atambia bedu bi me ma bedu bi I'm telling you who aba bedi na nado atambia me yo bi opa de me ka bia mon coming for bia ho ade na mumu ade amani nso ade sa papa we betena so 4 years mo di na tem sa e na kwasia na nado nko ne president amutimi to no ho di na tem ade why ode ne boni ane say ane me pese Ghana me siesie ni ya na nado boni obeye ye no se Ghana pese o siesie Ghana ye no ne boni obeye ye on sister Dorcas too much dey be boni na papa na yo akura ketu ama me ma nko school free wo se there bi me yakwasia wonim nyansa because wotime mo akwatena school mu free tena nado yakwasia wonim nyansa muwa Jimmy Fuo, what Jimmy ni bi aba be comment wa asia bia me wi am block o kurase ni Jimmy Fuo bia o ba be tena han madidi na nabra tem bia me du bia se na block o ade na momo yesa ade ba sam biem de ba se na na do ofanya mo de mo dai ya no mfo ba de papa be pa no omutimi ye apart from sika no de mama e mai way a omo na omo to dan no ye say ma omo apart from dem de abiem ya tete abro kire me makwa adwuma po aba me se me ko 12 hours biem me tia ya tia abro kire ko ye cleaning e ko te bro ni to biri na ati Ghana utua light bill free water bill free ko school free a wo si there bi me didi president atem umu ade Yeti abrochire hanoma yete yebekwa adwuma ba asa koye cleaning akwatete mrofu to bini asa ne nya bibia koya no wote Ghana entua water bill entua light bill entua school fees et what did the president atem sia muade ne sa waja wose ofie waja wose ofie be didi president atem so ye kwasia wa ajimifo ene ye ntro mmoa wodi am se wa ba bedi na nado atamedu bi medu bi brutal wa ba bedi na nado atam wallahi talai krasefo wa ba bedi na nado atam 2020 obua e bedu bi hwe waja mo sini mu ni wo fie na bedi na nado atam ene wo ye kwasea mu pese mu di MPP fo ni mu twitwifo am sa ade politics is a game obia one choice. Politics a game do obi apen or join it. Me too me join MPP. Me papa come out to join NDC. Obi ani di ope. It is an anado e wo MPP mu na so na buy na what is your problem? What is your problem? Akrake to a sukwa no man for nkola na mo the president ani mu ye for na mo di president atem. A sukwa no man for nkola na nado fie e ka bia ka mo ye maid won fie. A sukwa no man for nkola mo ni nsade muade. A sukwa no man for nkola mo ni nsade anka mo te Ghana e kana nado fie kura ka mo nya ba bi kura na mada ho. Utimi bia wa no ka che papa panimu se oya kwasea he na nado kwasea jimifo he nyame mtwetwa amoka se mu enjoy free SHS a ho nyame won twa amoka woni pe bia ne bako school free wa Ghana bia obedi president atam bia nyame twa aka because ye tam ye nya bi enkrofo bebre nya yanka omu ko secondary school so satam na school fees nti obi entimi anko bi uso nya gbemi ni bi wa bedi mata uso wa bedi na do atam bia medi atam bi wa bedi na do atam medu atam bi uso nya gbemi 1,000 times asia you know what say na me na politics intibody do obi papa atam just like that aboa hu fi musori so mu fie mu nwale ye kwa na modidi ko fatem wo se ebu anum tantan na de do obi papa atam mo se mu twetwe mo se kan mo se ase fi na mbadidi ayi na do atam Ghana for no mu bi nyatwom papa
nya twonfo kran kete he nanado he just akwase ajo move na wo ye no he modro asase asensen wate modro asase asensen kran mumu ade modro asase asensen amono maso kwatidie nti mumu panimu nti no mo so de na mo e kan kwase asema kire nkofo kosuku a wo ya twerk kosuku a wo twerk kosuku a wo be twerk me say this time around no you see you go see kosuku he de oye hwe na be ta ka se ena nanado ye ntro onye gbemi onu onye gbemi 2000 onye gbemi 10000 me so wa be di matamedu bi she obi anto aduane ma obia o obi anto aduane ma obia na obi anhwe obia obia woni right baby person o join ni bia o be join me ya shawo ni kura na me pe me se me ma obia didi na nado atem da wo be di na nado atem be so kamera si me so me ba be ye ubi me ye ubi papa she wo ya akokora soso di obeye ye no abrante ne ba otim be ye wo ya akokora o esoso di wo ya kakra ya abrante ne ba ye ne die ro de be ye ah wo be bia wale bia ya shawo ni ntimi ko se me ya shawo kura me mfa ho because ma me dey kan ya shawo ansa na me ba so ba ya shawo ni bi he upa ka se politicians fo ne kura di me kura me mfa ho me se me ntena ho ma obi medidi na nado atam ko free sebi nkura mo dro asase atete mo dro asase asensen me ma mo me ntena ho ma mo medidi na nado atam ko free da it will never happen again ensi bia mu da inshallah 4 years for nana upo kwana kwa hange ho mumpo 4 years adia brantie ntimi anya na kokora ne bai wa beye yesu do kodoa no yi ni mirika papa wa ya ade mu mana mo yesu do kodoa no yi ni mirika otom na na do wa ya ade aba munyi na ye ma mun sai ni din mo ma mo kosoasoa banche ne meko e wo la pass new market ansa no maboabo sika no no mo de betua mu school fees and now ma me tua school fees onya sika wo ma me tua school fees onya sika de kokwan shook ye adwuma na abafia benya aduane adi na na do nti na betara bota bedi na do wa no bagaya se dross atete menya NDC ni no abeka chem say when those little kids were insulting Mahama, where was I? Minyan this ni no ma ba fight am NDC for. You think that we will sit down, we go watch you people where they insult the president just like that? Share. Who enjoy free SHS? No asa be did na temaka ho. Your time your control BC 2002 2003 so say 4 one was the same time man your control BC people were crying because ni mama nya sika man nko secondary school ni mama nya sika emfa nko secondary school a lot of children were drop out from JSS na ka se nkrofo ni na empeso meko university ana wo ka se nkrofo ni na empeso meko university enkrofo peso meko university papa but sika ni na ni ho enke neni ya enka ye wo Ghana nka free education nke ebe ko bi papa what a okodu anu yi ni mirika Ghana fo time ye control BC then times when we dey go school me say ye actual BC people they cry why because them my parents don't go fit give them money make them go to secondary school them parents papa no mommy they don't have money. I'm going to make secondary school. You people they come outside where they come insult the president all because of say he be Oluma. Now you the things where this Oluma they do, that young man will come on power. No, he do the same. The things where this Oluma come do for this 4 good years, where this man come power. That young man where he come chop gas side them they chop gas side them they buy cars, tricycle houses for gas. This time we not gonna sit down for people to come insult president and I don't go free. No. We all go do campaign. This year we all go do campaign. We all will go join the campaign. Be my family, everybody be MPP. If you are Mupa Monka say me your uncle to I know they care about it. Mupa Monka say me nye Christian, I know they care. You think say me member so Ghana for mo so on. Ena oye Christian na why. Charlie, if I be Christian, nobody go and take my judgment for me.
Nobody. Nyame obebu matanya nobody. Me a Christian into the I am a Ghanaian. I am a citizen of Ghana. Me a Ghana ni batishia. Me tana Ghana. Me ni wa Ghana ya wa Ghana. It mean tana sena and a Ghana and I be a Christian. For Christian who nyame so me kwata na ofie. Na fa atemuda no kura wonsa. Na fa atemuda no kura wonsa. Na fa atemuda no kura wonsa. Bible say ye de wani so ansa na where you young de share. You dey come in so that and go free. This time we all go join politics. We all go join. If you short another, me to go come and short you some until the 4 years be over. Now 4 more for Nana. We dey go 4 years more. Because the things where the man start, you need to finish them. Share. What it is school will any free, any free, any free, free, so free. So still now must be the president at them. Muti suku demu money free, motor free, mudi free, muya bibia free, and so still you don't insure another. Mumuadia Muti school demu edidi free, ete free, edunso free, bibia free was one pet. Was you know the like him? Akura ketu atimi trabo and take catch president say kwasia wunim nyansa. Hey! Hey, huh? Small picky where they grow. You be in secondary school. Say year 1 or year 2. Who did they papa penny more? What every cross so papa penny? Charlie, share. This time around, no, we no go feel joke. Oh. This time around, oh, we no go feel joke. Hey, dada densu. Fa u Jimmy free me page no so kurako. When him time wate. When him time. Abu funu be di na nado atem ana wako free. Me so wa be di na nado atem ya me do atem bi. Me do atem brutal. I no fit ask anybody say make you come buy my CD. Na CD ni kwa where did we sell am? CD ni aton wen. Corona na be ya we obi aka dem CD where we dey go sell am. If I go do music, people go come support me. No be people where they be ungrateful people. Share. Me dem my radio, udi matema me mfa ho. Ade ya se wudu obi atem na untimi nkansi manim. Me tiabro chere kutankrata ya aduma dwen ho papa ya ne ya paama ho ya papa na ama mo mote Ghana na oman ni nkoye na mo ya amrobes mo wi ade abububu abrabotan tan na ene enkoro ni na timi ko school ene o wi Jesus ama me o ma me nsu biem enka obi report kope na ne ma me nsu Rade me buy school. What about did I go secondary school? Rade me buy school. Rade me buy school. Boafo wa here. And now my do go school free. Who be the president at them? Onya saw me. And now my do go school. Who be the president at them? Huh? The time when they finish JSS, your mother they sit to Rade boafo wa here. Me buy then go secondary school. Na me buy go university school. Me buy go secondary school. Me go university school. Rade boami o boafo. And now who do go secondary school free? I will be the another at them. Tenasio, we no go sit down, make you come insult the president and go free like that. We no go sit down. Man, that Munya somebody that I tell no, not this time around here. Yo, na am pacho mate. Matia, Miss Obi Bia would DMP to be a Yami Shroud. Obi Biara was supporting another be a Yami Shroud. Obi Biara said be free SHS a baye, Yanko Pamo benefit to be your grateful be a Yami Shroud. Na sebe nkwasi afo nkola na omo ungrateful na omo didi na nado atam no de omo nka hyen koduru omo nka hyen enkoduru mesi form of nana ade abrantie ne ntumi ene na kokora bai wa be ye wo hia mo 4 years 4 years for nana whether you dey like am or not he dey go 4 years again 4 years aya bre wate ya bre ene school fees tua ya maame ma bre ne school fees tuo ni books to o ma bre he will continue where dey why kwan ena me kuro mu kwawu e kwan ni demonstrate say ya ena wo kwawu a efe keke me si na net na so
Mudi chim ko betra so forever and never. Pa mo mark it on the wall. Mo pa mo cafe. Even the NDC people, them they enjoy the free SHS. NDC for them they enjoy the free SHS. Omo enjoy free SHS no. Share. Mommy, and Crophobia man chance and co secondary school can now be a MP. And can be standing for MP and can be a parliamentary and can be a lawyer, sleep doctors for. Me see, your time no Cosmos, time no control BC. Your trouble, BC, we na guys be soon. I don't know who's Asian, me, mammy, yeska, and from in secondary school. Ah, I couldn't and this wadi who sent Corbett doctor. None of this wadi who sent Corbett lawyer. None of this wadi who sent Corbett mechanical engineer. Then this wadi who sent Corbett particular businessman when accounting, calculation and stuff. And so secondary fear to me and secondary school where JSS dropout. Where JSS dropout. And then yanko pa yadum. SHS abe free. Mami nche school fees. Uko school free. Udidi free. Ute free. Unumsua free. Ujari free. Still, nanado ya kwasiyama. Still, nanado ya kwasiyama. Still, nanado ya kwasiyama. Ah? Akurake tuwa yasi kwa school. Woso to. Ejama hum na abwe ura umu. Nanado na ade wajama ano babedi na temu. Nanado ena wodi wajama. Nanado na suma se ko school men suade. Nanado na katira wo se ko school men suade. Huh? Me say 4 more years for Nana. Now you people if they joke and Nana go sit in Ghana obe your president is for more than 10 years. Ah. Muso de na mudidi Nanado atana MPP fo nyatwumfo bi o muntimi mabontim be kuma Nanado e say na we are MPP ye de yanim ye yanim ye fu MPP me fie akokokora MPP ni me fie akokọ o MPP ni mukosku amunsuade ya mamu time se munsuade no munsuade na twade ne kwatide na mudi o school mu ya mabedi Nanado atam. Huh? Ah, Francis, and crying more dear crater say, and crank kitten and come about one thing. Oh, Nana, Yamin Shra, Nanado, Yamin Shra, or Juma Pa, why am I? Say it to me, I go school, I am a moment to your school fees. Nanaya das, and Yamin Shra, say, you know, your nipper bit to say, ye, a nipper moon, some movie to say, ye, no, yet to me, I go school. I'm a sebi, yes, you have been your baby penny pa, there be Nanado Quasia. Nanado nim nyansa. Nanado yi. Ah? Ah? Sami Jelfi so dey kan kwase asem santinun. Esuko no matse Sami Jelfi no. Wono obetena bonte kan kwase asem santinun ma ne nkran mu ade no. Ono Sami Jelfi esuko no ma no. Obetena bonte kan kwase asem se de ope. Enu nti ama Ghana esuko no ma afọ kra mu ade. Enka branti a wo enjoy free SHS. Wuti metena bonte be ka kire president so wo ye kwase a wonim nyansa. Ah? De oni mane, hey, mituni. Uko school so ko so to. Uko school so ko so to. Jamani kwase akeka nko ane kwase asem kwa na yemode. Yentimas jamani kwase asem nko na yemode. Jamani kran ketekete ko school ko suade a. Wo ya twerk. Wo ya twerk na na do na member treasure am sinema. Nanado never try them somehow. Nanado never try them somehow. What dear mammy say who video ni bium. Someone said bedin nana me sit this time around. Anybody will go insult Nana Akufo-Addo. Me too, I will come live, I will come insult the person. Share. And one say na me. Sami Jelfi betena bonti anu o cancer nkosi asem sa ke count nkosi asem sa enti ama ene no enkran ketekete kura mu ade enkran ketekete Sami Jelfi ni kwa de ne hunya mahi kura se NDC kura aban na aban no Sami Jelfi kwanti NDC aban no kura no e ya me pese matidi ni o masom sa kura no tena bonti kasa rough sa kasa
Ha? Mo ba bontena mo be kasa threaten kwa threat. NDC for any threat. Ani o threaten. Ano mo threaten. Ano mo threaten. Ha? Ano mo threaten. Shit. Munya time we very sika ni koto dan ma e o trasa ko biem. Munya this time ye ma mu wie sika ni biem. Modi kakra ye. Mo wie sika na yo tom, mo wie sika na ye. Mo wie sika na ye. Ye ma mu wie sika ni biem. Sika ni nya da mo wie biem. Enya de mo betimi wie sika ni biem o tom. Mu wie sika ni biem. Enya de sika no wie biem o tom. Mu wie sika ni biem da. Sika no nya de mo wie mu be mu wie mu nto trasa ko dan ni biem ma mo mpenafo no. Ya ye adwuma na wie. Ye kwa 4 years biem. You will go 4 years again. Mudin chi be sa ba na 4 years again. Make mo de mo so Ghana for so. Ghana de ye hwa de pa o. Shit. Debbie, oh, they are not insulting Mahama. They are insulting Nana Akufo-Addo so ya kwasia wa Jimmy. And kran kete no enjoy free SHS no. Na me kran ko be di Mahama atem ka ma be di o matem bi. Even though I'm not an NDC supporter. San kran no be di nana Mahama atem na me hu ya. Me ba be di o matem ba tia wo mo. Even though say me NDC ni. But men tenase Eman kranke tu asabi mu ko school free, mu didi free, motor free, munum free, mu the school campus ni the one free, mu be didi president atamu ko free da. Menya ndisi ni, menya ndisi ni, inti ndisi ni uko husi didi president atama, uso che camera su na be di nipa natem, never tie nipa no. Menya ndisi ni, me MPP ni, full MPP. Be a full MPP ni it is a member to say MPP who did MPP ni be kurata me say a president, say a MP, say a minister, say a road communicator, say a youth organizer, say a hwan na say me feel say me baba be reply me baba reply will be this time no hypocrisy be we they remove our face where they join the party. You know be money where we want the betterment for Ghana. Enya sika na me yepe Ghana ye because you were busuafo te Ghana. Your cousins, aunties and uncles in Ghana. Ye de Nyankopon ya dom. Nyame ya dom ye betime nya broni kuro mo abetena. Nti ekotwetwe broni adwa ye kwa kwotete broni bi ye benya bibi kakra di. Nti ye ntena se e ma se bimpreduasa Ghana na mote ya lockdown we ba ye bibia ye free mamo. Lockdown ye ba ye bibia ye free ye tua water bill tua light bill. Landing ha yete ye da so tua water bill tua light bill coronavirus time yi ye da so tua water bill tua light bill and so to Africa oh no water no light everything is free you know they like am ya na enyo obi Kanana do betime yusu Ghana sika de akoto da wo Dubai to tobi wo trasako mituwe enka MPP minister bi be hu mi abe pemi ne ma be twempena be to dan ne bia ma me and dey nice but wo dwen Ghana ho se de Ghana be koso ene Ghana ho kire na ma nkora ne ye nkwala bone papa yi try solve issue se de be ya Ghana be ye so still yempe MPP be wanna they inside our blood. She. But tenasi ma be didi na nando atemu nko free sa. Me see this year 4 more for Nana. 4 more. Adi abranti ya tumi anya na kokra ba ya wa beyo. Nane. Yenye udeni. Adi abranti ya tumi anya na kokra ba ya wa beyo. Nane. Yenye udeni. Nana na eko. Me say UK ha ye te lockdown ba ye tua water bill, ye tua light bill, ye tua TV licenses, ye tua council tax, ye tua danka.
Emurofo no kra na momo na mo sie so e omunim nyansa dwen nipa ho no lockdown ba ye enka me twense nka Boris Johnson beba be ye press aka say because of the lockdown so we are not paying water bill and light bill on fear kra Boris Johnson be kasa ye wan kasa light bill ni water bill ni cancel tax ni TV license kra ye nyan mpo ana say dan ka kra no enka me ye ntua dan ka for 3 months mpo no. The only my lockdown. Manchester is going on a lockdown. Leicester is going on a lockdown. Hmmmmm Ghana. Nanado aba. You are getting water bill and light bill for free because you are my children. I love Mumpe. Anabrofuna nanado kebisi akwaba kuninte na yana. And ya mumpo we dey come again. Yanka sani ya sato ye face. Ejuma me ye one abeto face mask, ato hand sanitizer. Na dia kwa ejuma mu. Ejuma me ye o UK ha. Me busa me manager say, "Hey, na ejuma ye risky your life. Cause care ejuma ye it is likely say benya corona yibi. Intika sanitizers name mouth masks ne sa no. I can give it to us for free or say Debbie. You buy your own mouth mask and take it. UK ha me ejuma me ye 12 hours me ko gye ejuma mu as a support worker nipa baako. To de bia na misuro say ya de kra menya bi. Me na wase me koto me mouth mask, me na wase me to me hand sanitizer, me na wase me ye bibia wase me de be protect me ho. Me na wase me protect me ho na ya de bia ma be ya me abrochire. Ya mama duane di free, lockdown iba ye, mu di free, mu ni free, mu ten free, mu the light mu free, mu no mu so free. Mu pewe mu pedie. Boris Johnson be ye press you na me cancel be cancel tax crying. Ye nya tua for 3 months cancel tax. Na me cancel be cancel tax. Ye nya cancel tax tua for 3 months. And I say ye nya TV license tua and ye nya water bill ni light bill tua. Still wo me da so je. Still ye da so tua. Corona we ba ye still ye kwa adwuma. Still ya kwa adwuma kontra adwuma mu 12 hours na wo bom paye erade bom ho ban yo corona ban ye ma me mu da so ye cleaning ko twitwi toilet mu corona ban ye ma me mu da so kwa adwuma ko twitwi broni toilet mu kwate broni bin. Start thinking Ghana people Ghana for mo start na mo nwi usori na pa na ukwa adwuma na wusuo na oyam hyehew erade bɔ me ho ban yo erade na se me ho na me basa sa me ho fa me eso still se me kwa adwuma kakra me di nti man kwa hwa na betua light bill man kwa hwa na betua water bill man kwa hwa na betua TV license hwa na betua council tax hwa na betua internet bill hwa na betua duade agufie UK ya call lockdown wo be bia o gate na duane si wo expiry food nkwa UK ya call lockdown. Ube bia o gate no mo de aduane abesi o gate ano. Obekwa kohwe aduane no expire aduane ni na expire. Aduane ni na expire. Oso be bia o gate na aduane ni si gate na no. Eso na nado timi ma ye nu aduane ma mo. Emu ayi dokono ne sadi, emu ni stew. Eso so still Ghana force mo mpe. Eso so still Ghana force you know they like am. UK ha you be so ya no pa no mo de aduane abesi o gate ano. Obekwa kohwe aduane na pan no cheese ni na asai. Na pan no ni bibia asai. Eso na nado timi nu aduane ma Ghana still mani anso. Abna mo ye boni ayefo sa. Papa itimi ma ye nu aduane ma mu fidi mu asofo oche aduane asofo oche anwa na nado nu aduane ma mo. Eso still Ghana fo no mu bi se da bi da. Ebedi na tem onye hwemaye. Wonye hwemaye. Me se UK ha umbechiche aduane. Me ma me ne me dance ni. Pano kra pano I spy. Chocolate biscuit I spy. Nini na spy no mo de be see ye gate ano. And I'm say Ewrade. Sha brochira yete. Broni be ma ebe che aduane ama neighbor. Aduane a I spy no de bechiche. But na nat me ma ye no fresh food. Mudi fresh food. Ye wa mama aduane a spy o. Muko lockdown wa Ghana na do mama aduane a spy o. Fresh food. Dokono ne sadi ni meko. Ye mama amu ni stew ni fish ni kosua. And so still mo se mo mpe.
so still omo the expiring food aduane bro edana wo se wodi ma ne sada na hwe de o kire Jimmy for be no na wotimi eram ha no mana wotimi eram ha mama enkrofo na omo de aduane ne bra ya na omo de aduane ne ba na ya de share obi to life no so ka say me de me kan na me boa woti hallow ha no won wa boda me kan hallow asem ate wase liar wa Jimmy pa free me page no so ko mo so ya akofo ye video na wa betena se keka nkwase asem hallow access hanom me ma me ne me dance ni wo mo de aduane be see gate no 2 times ni na na expire I tell the catch him say you are lying. Wouldn't Yankopon ya wadom na say when you and papa di afa. Me obi anfo so obi aso obi ankotoma na nado. We are telling you people say be appreciative. Be appreciative. Wa ba be di na nado atem ma be du atem bi. Hwe. Si asema akwa. Mo so dey mum mpanimfo mo keka kwase asem sa kire president. Wo to school mu kwa school free di free enu adu so free ta free. Wa ba nya na nado kwase na nado jimifo. Makramo na me ko mesa babiem me ko mesa babiem mo be so TV ni ma me kwa na me monwom ni mo nti ni mama me dia me se me nya NDC ni ontu obi odi ni mahama tam de na me kokoma mahama me se me nya NDC ni enti dia chiro obi di na mama matema me kokoma no me se me ye MPP ni entu obi di me president atem a me ba be ko ama no me tiri we MPP me atare MPP me no fu MPP me tu MPP me na me bibia MPP me se me fi akokọ MPP ni she me na nakra we she me de me fie ni na me nua be ma pani raspilolo obo ba wono MPP campaign manager ba ko she wa tam omo na mahama be si so omo be di MPP aton so omo na mo free me say this time around no Dabi bra wiki me say this time maintenance mo bi medidi na nado atama sese ne kwasea o dabi maintenance sa bi maintenance hwe wo bedidi na nado atama me wo fa no no me na no me ba ye obi sabi wo tu fie na adi na tem me ba betena me fie na me so ma ye obi me ye odi me tira se me manu ate ba nti bani akoda hwe nkura ketuwa wa ba betena ba ka kire yi na nado president say oye kwasea she emedidi na nado atemo sa o me dey this time around full MPP supporter me sim ye full MPP ni full MPP supporter ma tu puni mama wapato ya me na adia Bago Adiana cry to me anya kokra baya na ne yenye udeni na ne ade Enya semu kakao na ne yenye udeni na ne ade dum so ajayo yankofo nyuma ye she nana de oka woye osia woye free SHS ya no mba ede no ye health insurance na oba wa shemu kina na ne
Botswana na do ate. Botswana. Agraya you were free. Share. Abranti akwana kwadu so kwada ate. Every will say you say kaka. Nane yenye uden. Nyamisha mo wase. Nyamisha mo pa. Munko swa na mo support MPP. They say the full campaign. Full campaign manager. They say ni na ya ka MPP ho. Sure. Na yo bo ate. Erade ma kwatenten. Let me fa Ghana see. Am I? Bye.